Malawi Brief. Nzika za dziko lino zikupereka maganizo awo pa nkhani yokhuzana ndi mmene nduna za mdziko muno zikugwirira ntchito yawo. Izi zikusatira zomwe President a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika analankhula nthawi imene amalumbirisa ndunazi. Iwowa analankhula mwamphamvu ndithu kwa ndunazi kuti ndi nthawi ya ntchito tsopano. Koma patapita kanthawi pang'ono, kodi ndunazi zagwira ntchito yawo bwanji? Takhalani pomwepo. Koma tikakamba monga ngati dziko malo moti tizisuntha kumapita chitsogolo ndikuona ngati kuti kusuntha kuja kulibe, koma chimene chikuchitika apo ndikuona ngati tikumangobwererabenso mbuyo. Chochititsa njani? Tikumabwerera mbuyo ifa ndikuona kuti pali zinthu zambiri zimene sizikuyenda bwinobwino, nduna zikuoneka ngati kuti sizikuzindikira chimene zinasankhidwa kuti zizichita. Pali zinthu zambiri zimene tinafunika kuti tichoke stage ina tipite stage ina. Koma malo mwache muno tipite stage ina ijatu kangati kuti tikubwezanso miyendo, zinthu sizikuyenda mone pano anthu ambiri ayamba kumakumbukira kuti mwina mwache tibwerere mwakale mumuja, zambiri zikumayankhulidwa. So anthu ngati ife amene tina wakonda kwambiri lero lino akumapanga zinthu ngati izizo zikuona kuti zinthu zokhumudwitsa kwambiri, chifukwa chona zokuti iwo akungolekelera nduna zija zikumapanga zinthu zimene amalawi sizikutisangalatsa. Mwachitsanzo pali chinthu chimodzi chimene chimakhala chotikhumudwitsa kwambiri chimene timadalira kuno ku Malawi. Tikhoza kungobwera ngati kumtengo wa fertilizer amene wafikira panopa. Ndi chinthu chimodzi chimene chikupangitsa kuti anthu ambiri azikumbukira mbuyo mmene tinali. Chifukwa fertilizer sananene kufika mpaka na pa 280 chakuti 290,000 munthu wakumuza akayipeza kuti ndalama imene ijayo. Lero lino ngakhale misonkho imene akudulira anthu amene timadalira muzintchito, misonkho akungodula misonkho ikuluikulu imene sitimene zikhoza kumakala yonje. Msonkho umene akukudula munthu ndi msonkho ukhoza kudya mwezi wa mtundu, koma iwo akutenga msonkho umene ujawo. Akutipweteka kwambiri, zinthu sizikuyenda. Chitukuko ngoyima sichikuyenda. Zinthu zimene anazipeza kuti anthu ena akuziche ndi misewu, yana zimene zijazo zangoyima chete, iwo sali chete, sakuyankha chete. Zimene zikutokuda Malawi ife zikuti kodi a president tinawopa bwanji. Ngoma anthu ena akuyankha zina kusakhala ino. Kukhala mwana cha ofuna zabwino. Kuma ife pano pankhala chete. Teke saso kumkandi nduna kakutekera maindi pano pakungojere drama zino. Ngasunjira ukocho mweso ayi. Kuda president kuda kumene ali kwakutani. Akugona kapena azuka. Ngati akugona azuke, siti kuona mati kwape mpande tukuda azuke. Okay. Showali nditu. Titokoza matiki mukhale ndosoko pa maganizo maganizo. Zikumwambiri ndakunyatira kubasi. Kumva maganizo si chimo kwenikweni, koma kufuna kudziwa kuti tili pati. Maswera bwanji? Taswera maswera bwanji Mr. Masego. Ine ni Makawa, tikudziweni kumene mwatimbira. Oh yes, Makawa. Tikudziweni kumene mwatimbira bwana. Mr. Madera kuno Kasongo. Titokoza kwambiri. Ndiye mundiganiza za Masego. Inuyo zona. Bani network era. I know, ine ndiye mundilipira madzuwa ano. Apa ndipita ku court. Mukuitsatira program iyi. Program kuti kuitsatira kwambiri. Timati timve kuti from pa 1 paja November adazilankhulatu ndithu ndunazi zimamva, aliyense anali ndi banja lake pamenepa ndikumamva. So the president anafotokoza kuti the honeymoon is over. Kapena mawaja kugwira ntchito tikusuntha kapena titani amthalika kapena khalenso pansi nduna zawo. Where are we as a country? Inene kunena kuti ndunazi pali zina ntchito yake zikugwira bwino kwambiri. Zikutheka ndithu. Koma pali nduna zina nduna kwawo kuli chipimozi chimene chikusintha palibe chimene tikuchionapo. Okay. Mmene mumu tikuona ndithu kwa pali zinthu zina tikuona kuti zinthu zina zakhazikika, zinthu zina zikuyenda ndithu, zinthu zina zangogona, mmene zinagonera chaka chatha mpaka pano. Nde atafunga atagwiragwirako ndithu ndunazo.
ngauze zochita okhaso akuona inthawi yawo inoti nduna zimene zikugona tulozi azisunde ayi akhale nazo pansi mpaka nomwacho sesanzano ntchito madzulo timafuna kuti nduna zinazi iwo okay Mutharika mu speech yawo mmene wamayankhulira ndi mmeneso ife tinavoterera tinavotera kuti tione kusintha ziko muno kusinthako tikuona tikuna kuchitika kodi niyo madera kusinthako kuli pati kumalonda uko akazilika malonda sakukwera ayi kuti mujazimachitira tupita lero kapeza sugar mtengo wina kupita mawa mtengo wina kumene kuko ndi zinthu zakhazikika kwambiri majesi momwe anasiyira anthu achitukula momwe muja pa mafuta pali mpuvu mali ya mafuta ile ndizikamba uchilungamo ziko lathu lino ife ndi kalekale lichifana pa zokwera zofuna mafuta ziko zambiri komano mafuta amafungisisi naupezeka maimpuvu ngati amene tendiziyamikirako ose tiboma likapita kumadaku makembacha kuti chimaesesa komano pali zinthu zina zimene zichita kuonekeratu kuti zinthu izi zilivuta ngati chani ngakhale simungachule munthu ayi komano ndikanena ndi tundachula ndinaye zinthuwe ntchito zake ifana ndikusamalitsaso nanenso kuti sapezeke tangoyamikirako nduna ya energy ya trade kuti ntchito yawo kuigwira bwino kwagulika chakusingapiteko chifukwa zoda kuti bwereka nditifa tikuona kuti kufetereza ayenda naye motani kapena atipanga zotani chifukwa ngati kunoko za magesi kuzima kwa magesi tikhoza kuti singakambepo ayi ndekuti tangosowa nkhani kwathu kuno ndithu Mr. Magawa ayi amadera akasungu tikuthokozeni inuyo ndi munthu wanzeru kwambiri chifukwa menenso mwalankhulira mwapereka ulemu kwambiri pamudzi pano zomwe kwambiri koma inu ndi inebe nkhani tiyifikitsa paja songati ine ndi maseko mkhale ndi usiku wabwino amadera akasungu zikomo kwambiri Mr. Magawa well tikupitira kumva maganizo anzika nzeru zake tikupanga choncho madzulo ano so mtakhala ntchalichi umatha kuyang'ana tchalichi kodi kuyenda ndi mbali ya evangelism akugona ndi evangelism waso timangoyang'anabe mwanzeru kayankhulidwe kake madzulo ano timatero kuti mwasola bwanji pala inapo ndasola bwana lanu dzina kumene mwatimbira dzina atusiri kumveka bwana Kapito Edward muli ndi ufulu wonse kuti tikambirane nkhani ndiyokambirana yopanda mangawa ena aliwonse koma kungooneka kuti Mutharika mawu aja adamveka bwinobwino kwandunaze kuti because anati the honeymoon is over pa 1 November 2025 kapena akhale nazonso pansi kapena tikusuntha ngati dziko timatero tiziunikire zimene chifukwa dziko lino latonse yo anayankhula itu mwamphawi kulengera ndi mmene anayankhulira mmuja komano zimene zikuchitika pagirawo zosiyanabe ndito zimene iwo anayankhula iwandikireni foni iyo ikumatsika zimene zikuchitika pagirawo ziwiri zosiyana ndi zimene iwo anayankhula chifukwa tikayerekeza ngati zinthu zambiri zina ndi zina kukhangala zivutirapo kukhuzana ndi zamphamvu zamagesi zimene kusukuli mavuto magesi angosimatima izina zotero yeto nje tikuona chabe kuti muna ndunazo zina zikukira ntchito kumana zina zikukira ayi ife timafuna timve kuchokeranso kwa inu akapito kuti muganize bwa sinanga adauza kuti azilemba mmene akugwirira ntchito so akhoza olembalemba koma nanga ntchito zamagwira kwa ife ngati nzika so timafunanso nafe tipereke ngati ripoti bwinobwino kuti kodi zikuyenda bwanji pa ground malipoti amene akupita kwa president olemba
ndi zimene zikuyenda padzikopa azikuyenda bwanji zilile the honeymoon inatha kapena pala nduna zina zake zikugona so thokoze kuti mwanena kuti ofuna kugwiragwira pena ndi pena ndipo kwambiri ufunika kugwiragwira ndi pena mwina atasinthaswa ndunazo zikaso zina kuti mnamake ayesezo likuwa zinazo zikuona tati zinazo kutangochosa nduna zonse achose momwe mukondera kuti muukanikamo atafa kuti mene mwaji wasazikamo mwinamo zikamo zasopana iti kuti ayesi kuti nawo sagwira chito modani kutengeraso ndi zimene wanasola okay kuti akakhala kuti nduna sizikulongosera bwinobwino kutengera ndi ntchito yawo ndi kuti azizichosa ya natero ndiye zimene zozakwenaso kuti asadiye kuti zuzasi zingogwira ntchito mwachizolowera okay ayi tithokoze inu kuti akapito munabweranso kupereka maganizo anu ndi maganizo anzika ndipo programu ino aliyense amapereka maganizo po akuluakulu amamva zimenezi zikomo kupitira kungomva patali kuti kodi mmene mukutsatira anthu ambiri ndi akuimba foni ena kuti sono ife pa Facebook muwerenga bwanji makomenti activity apo pamenepo amene mwakhamukira pa Facebook muli live tiwerenganso macomments amene kuthomo kumaponya pamenepo nthawi yatikwanira mwasola bwanji palaina amene kusola konzeke tione ena tasandi 20 minutes ndiye ndipangeni zogwirizana mu nthawi mwasola bwanji ayi ndaswera kumene kuli bwanji kumwanza kwabwinobwino so apita tinayo nkhani imeneyi kuti pa 1 November 2025 podamva atu akulankhula of course kuti ni mawamo sikuli mozi yayi atangotenganso chinthuchi stadium ku Blantyre amthali adanena kuti nthawi yoti basi tikhale pansi the honeymoon is over adafotokoza ndi anabwerezanso mawu amenewa pa 1 November atalumbiritsa nduna nkwauza kuti zachibwana sindifuna ngasimukira ntchito ndi kuchotsani nda kunja uku kula anthu ambiri ndasiya ndikusankha ino ndi zogona pa ntchito so timati mwina kapena 8 months imene yadutsiramo are we quick mwina kuchita summarize zimene zinthu zayendera kapena amthali ngakhale nawo pansi nkubwereza mawuwa kapena mwina tikusuntha mukuona bwanji ino apita komwe kumwanza ayi ndithu apa tinganene kunena kuti kusuntha kulipo okay as a progressing ya government okay koma kunena kuti system ndi tilipazirwa kodi system ndi chani government ndi chani exactly fusola bwino kwambiri tikamati system ndikuti tinganene ngati kuti mmene phone ikugwirira ntchito ndi titenge ngati system amene akugwiritsa ntchitoyo ndi titenge ngati government DPP titenge ngati government okay bomali la Malawi ndi titenge ngati no system okay nduna zimene zilipozi zikupambana zaimisa zinthu zimene zinalipo zovuta kuchosa chimanga ku 120 kubesa pa 30,000 ndi 20,000 kuchosa sugar kumuyimisa pa mtengo wake kuti ukapita wiki ukagula mtengo omwewo mwezi wa mawa ukagulaso mtengo wake omwewo tinganene kuti zinthu zonse ma basic needs awo alimisa bwinobwino kakwezedwe ka salary kukweza molingana nkuti akulipirawo alipira bwino wonse osangokweza kunena kuti tikweze mwandali inde tikuzoona kuti munthu ogwira ntchito kumukwezera ndalama yochepa ndi chinthu chopweteka koma azikulonjeza chinthu chimene azikupasa nthawi yake okay amenewo ndiye tinganene kuti government koma kutengera system ndi zimene zozo asinthe pita muthalika ucha chifukwa nena kuti afuna asinthe kusintha osati kusintha anthu koma kusintha system azukulanga zoona munthu afonfola akakhale minister musabanga choncho izizi ndikuyankhula eti sikuti ndi minister chabe koma member of parliament munthu akukapanga malamulo certificate ya fall ata akukapanga malamulo yeye ngati system are we serious je palitu malamulo ena anapanga omwe wa MPO koma kwauza kuna kuti lamulo munapanga lili kuti sangaliwerenge akumapita kumazalembesa mawo ndifandika yankhule ndine ndilembe alembere apite kuchaka werenge chimwe awerenga chonso osachiziwa bola na imilandu kuyankhula kumayimba mafoni mandi ukayimatu ndi ukawerenga muonere ma TV kumuziku angakukonsiderezo azolanga kuti MP aja anayankhula zanzeru zolemberedwa mazulu ma college
chinthu china azukulanga chimene ndingakuuze ma MP kumazona kumuzi campaign kumakayankhula chichewa ku parliament kumakayankhula chizungu akayankhula chichewa kumanseka ti serious pamenepo akamayimbidwa kuti kuno boko sili kufunika amayimbidwa mchizungu zimenezo ndizofunika kusintha ngati tikufuna kukhala serious pali malamulo ena kuti tali tingoyefolokoza lamulo limodzi mukhoza niwo minaso kukhumudwa kuti koma apita wakuyankhula zona minaso ndikuuze ni lamulo lake ndichani mu constitution muli lamulo lake limanena kuti ngati munthu watengana ndi hule kupita kulumu kapena ku nyumba kwako kukagona naye usiku ndikumwalira mawala ake chuma chimenecho chigawanidwa ndipo amene atengedwa ngati mkazi wako lamulo limene analipanga nzimayi kapena nzibambo that was an emotional law so munthu amene anapita ku university kukawerenga bwinobwino zimene zosangaike mukuganiza kuti malamulo oyendesera ziko amene ni malamulo oyendesera banja ndi akuyenera kusintha ma MP akhale anthu anzeru zawo tikamati uyiwa ku transport azikakulira kuti transportation system akuiziwa supply chain akuiziwa tikamati uyiwa ku natural resource azikakulira kuti anthu akuididwa ali pano kuluwana toti kuuza nazokulana koma munthu akantenge munthu basi anangopanga ya malevel so ngati yaika mukaya chani kulembalemba maojeni ma college omwe wa manyumba adwera minister zona musamange choncho izi ndikuyankhula azukulanga ndi zona inuyo kuchosedwa ntchito kuluntha sikuti mukagwira ntchito ngati accountant mukagwira ntchito ngati mtolankhani feti profession yanu ndotolankhani simukagwira ntchito ngatiso human resource inuyo timakuziwa azukulu athu aja nda accountant a journalist kuli tila kunena kuti ujeni titenge zodiac a director akazako anganene kunena kuti akagwira ntchito ngati accountant umene analemba anthu kuti awo akagwirapo chifukwa chona kuti osangagwire mosema okay ndebo mali tilendese wina aliyense ndi malo ake wina isakhale pa malo pake kufuna kunena kuti awanyima aziwa kulibwazika apasa ma contract koma uminister ndo MP ayi ndiye mamemba apita mtalika ngati afuna kuti akhale serious alembe waja akhoza kuipanga draft bill kuti bill parliament ikakambira lero kuti MP akafuna kukhala MP azambira degree pamenepo ndi system ikusintha sopano chifukwa kuti MP amene atakhala minister of education akasintha kunena kuti samakuphunzire pass of gas hope koma mpaka university unazika phunzira pass of gas hope zona chifukwa ngati phunzire tingalime bwanji tingapange bwanji golide mamino zikunenawa anthu akumabwera kumapanga trace nkhonde mwa munthu apa pali golide iwo mumakhala pombo kumavuti kosaziwa kuti pali golide ana ena akakuphunzira ku Zambia sirizi chimene tikupanga tikuvutika pamwamba chuma chili pasi komanso kuti chipezo chumacho sirizi waso koma ngani kumakhala ndi kumakaomberana uthyolana miyaka zosakhala bwino utazukulanga system isinthe imene ndi system ndi imeneyo ikasintha system olapita mutalika watazapita akakhala kucholo kuti azikadyerera ulemerero koma system yokhala tangu isintha mmene anasinthira bakili mozi anasintha democracy kuchoka ku one party umeko ndi kusintha system kusintha system kunena kuti tangosintha system yokhali koma anthu azizungulira mmenemo atangopanga zimene zozo professor aja taikaso mu list ya chimene awacha chimene awacha panana kuti malawi zakha food basket zinatheka chinaso timachisunga zili chamabwera ndikumazaona ngati tasunga mabomba koma chile chimangaita sasa ngoko ndiye nawo asinthe system akangomba kubera ama degree kumene kuti tikamati ma MP muonaso serious imene ngakhale lero tikupalira kunali tu anthu tu 10 tumayimva imene apo ndiuze kunali tu ma minister 5 tu ndi ma MP 7 munali mbeya amweni so zimene ndi serious ndaona anasira from free anangowina kwa kunalifaja zikwenda nthumba za amagwesa zosagwesera ku parliament munayimva kale nkhani imene zimene amawiniraso mfamu ndipakene matope ine sindikuchula ine ndikuchula ineyo ino sindikuchula nazo kulanga msadandaule koma amagwesa kumene asipika fanana kuti muziyika bwino musamagwese Imanje chonjo azukulanga ena ayafuleko ayi ndathokoza mkhalendo siko zibobo ayi khala ndusi kopambana apita so sekula pamati makunyadana zukulanga ndathokoza paka chabwino ayi kupitirira kumva maganizo anzika kuda tatu mabuzina zitende jani for kusintha system awona president ayi maganizo anzika masolo bani machulano babanga ndaswera tafika kuti machulano kodi kuno musikati ukaronga oya ukaronga kodi kunyungwe kapena mbalite
No Karonga Boma mkiangu ndi Mr. Abraham. Chabwino. Iwo ndikireni phone iyo timve maganizo anu. Is the honeymoon over kapena amthalika abwereze mawu kwa nduna zawo. Tikusuntha ngati dziko. Ya, ndibizana ndiye kanga mena yankhapa kale kumbuyoko. Mena kuti muna ndi mwina izinthu zintha koma nduna ena ake. Ikutsika tu phone yanu muli nayo patali ndikamwa. Ndikuti. Ndibizana ndiye kanga mena yankhapa kale. Unena kuti maunduna ena zinthu zikuoneka kuti zikusintha ali serious ndi maunduna amenewo. Okay. Koma ena akewo isizi kusintha. Okay. Maunduna monga kuma transport huku kuona miseo mene inaliri mpaka panopa sipa kuoneka chiyembekezo kuti mwina kuti ayambaliti kumaposesa miseo. Komaso ku agriculture huku. Panopa okay, zinthu ngati zakudya zikupezeka, mitengo ndiyosika. Koma do we also see kuti ngati zizo zikusika chonchi anthu amenewa next year ali maso branch kuti agula branch mafetereza amene akudulawa. Nduna akumene kwaziona mbali zonse. Ndi ngati akulephera papa izakhala kuti mwina 2026 anthu amene atha kulima kuti anthu alime akhala ochepa kwambiri. Yakhala ochepa azagulisa njala nziko. Asadale za subsidies izo zilibe kanthu koma ufuna kuti mafetereza awo apeze njira esike ndithu. Pang'ononso ndigwiza ndiyanzanga amene angochoka kumene kuyankhula apawa. Awa akumwanzawa. Akumwanzawa ayankhula zinthu zazikulu kwambiri. Ine nimaona ngati chifukwa mubomamu muli ma PS maunduna kuli ma PS ngati ma PS ndi ophunzira bwino. The minister amene ali pamwamba payo sanaphunzire bwino. The minister ampanga cheki bwanji PS amene ali ophunzira amene akudziwa za muunduna wamenewo. Icho ndio system yo ndi kugwisa nawo system ya mgava ya boma lathu yo ifuna disindidwe ndithu zoona. MP azikhala ndikale lija atimena matenga ngati MP ka muntu akhale wakhalide zoona komanso school is very important. Ndithu. Ine ndikuthokozeni Kalonga kuti mwapereka maganizo kuti kumbusaso some gray areas kuti we need to work and komanso kuti maphunziro ngofunika kwa iye amene amapezeka ku parliament komanso tithokoze kwambiri. Zikomo Kalonga.